Khowai bwkhakste phani saktharmung bai Akrabari amchaio bugra samni camp khlaikha. Hani bwsarokni neta eba Bhagwan Birsa Mundani phil rabachi bisa achaima salno kitingwi June talni 15 salmari simi 30 sal jora Dharti Abha Jonobhagidari Abhiyan chengjakha. O samung bwtangni bisingtwi kami amchaini lukurokni hamkraino samungni naharmung. Dharti Abha Jonobhagidari Abhiyan ni samung bedek bisingo khopjak Khowai Hangkor phani luachimung bai Poddobil block bisingo khopjak Akrabari ADC village amchaio salsani administrative camp khaijakha. O pandao income certificate, PRTC, Aadhaar card rok swnamjakha. Pandao narai wngwi manjakha Poddobil block ni achukphang yakchu Surojit Debbarma. Hambai, chini media no. Omo program gagai Bhagwan Birsa Munda ni je 150tomo upolokkhe je Das no base khai chini sara Bharat borso logi o chini jonojati rok ni bagwi sujug subida rinani jotto jaga o. Oboni bagwi no chini 15 tarik ni simi suru 30 tarik jora painai. Hingkai tini 19 tarik tini Akrabari ADC village ni under o tini kaisa sibir khlaijak kha. Hingkai o sibir o chwng joto jonojati chini bukhuk bukhuk rokno bongni poribar ni joto subida chwng obo rwui tongo, khlai tongo. Hingkai bwskango bo haino nasoni protek din o samung chini sibir choli tongnai. Jehetu kuna beser basar je abtwi manya sujug subida maya borok chwng jotto abtwi sujug subida maya rinani. Tei chinmo Poddobil RD block ni hoite 30 tarik o sibir painai, hingkai 30 tarik headquarter wngnai, obono paithak. Hambai. Tamni Aadhaar card, PRTC, SC, birth certificate, erpore abar hoite suru khe jotto line department oro khlaijagwi tongo. Hingke baki jaga bo haikhe khlaijak. Aboni bisingo ARD hoite bithi bwrai rok barnai. Chini ARD hoite health hoite jotto.